Sweet Odi, tire Monday 23 Desember na yari tudu sunangatina neging STVS Nyonsu tapu na Monday netidisi natuurlijk wang sweet momenti baka fu de inyo oso kamera nanga deng Nyonsu. Usap dati na periode pe wi alamala kang sud fin peri dat na 27 van mondisi tego miti 2 Januari di ekonde. Maar alla jari brandweer abi na verantwoord voor gileri, voor info, karen in bakaratongo voorlichting na alibi makandra voor wie kobroji noso sutu na finperi tapo wan verantwoord fasi, want eerlijk ane sweetie, ane mooi, fushi, fasma e kismancheri, doordat den no kobroichi verstaan, den no kobroichi wijsheid zullen vouwen, we takken in bakratongo tijdens nasutu fu finperi. Masra harfi layeng nanga Safira Richters, sma fu brandweer die abi wan pisi verantwoord tutu na yari disi fu IEPG na voorlichting na alibi makandra dan den pitje dat die den de bezig in funa organisi fu leri na alibi makandra sorry na alibi makandra sang na den fasi sang we musu kobroichi na yari disi fu sorgu taki manjeri no so dedesrefi no fadong tijdens na sutu fu finperi na a December euro wo chayu go te kontak makandra nanga des madisi ala de berte wo do wat no de tapu ugwa omen skoro to go a voorlichting voor vuurwerk sana de gevaren fe en fa imsuta vuurwerk en wo si brandweer voor de dija in de verschillende buurten en a soundtrack voor de man yoshi masa e wakana strati egi a voorlichting omdat we tak persoonlijk ook toen naar de bigismas naar de pikinengres ook toe dat we hoorwap chin wortu famu de mususuta afin peri via media we sukuf konadoro ook toe fugi a voorlichting omdat usap tak across fu a gemeenschap de luku televisie zowel social media als massa media de bezig en so fast we sukuf cara bosko putu omdat ay na yari disi sa ude 2019 2020 uno fu brandweer wanneer tak a percentage fu slachtoffers moest demoro minder want tak usap tak kan de anomandoro nul maar if no one de amoro boma am de moro minder moro ala de yari na fesi en na voorlichting zal ik van de karing na in de differente birti brandweer de bezig G. Sernang nanga China na ini den konteng den tu konrisi mus Maroko moro finfini nanga makandra disnasang na missie fu parlement e de missie fu Joseph Kondre missie Jennifer Gerling Simons Charkona Fesi. En zo leg van sabi dat we tori e play en dat tori voor klimaatsverandering en dat na ding kenki die psa die even presina in na klimaatfoei en dat permina nga yu eta en weshi bijvoorbeeld va na milieu na weer e kenki en weshi trasani so lisi boom maar so lisi ogritu en if we ala wan feti na kenki die even presina in na klimaat dan rokomakandra de fanodu. Usabi dat die China na wankondere die effecti ook tu tapa pisilisi fu yepi sorgron tapu fa wi musu go om na klimaat fu wi en missi Simons Joseph Kondre missi charkona fesi dat na wan bon fasi en sanang kan tek exemple na China e fu shi fa ding de bezig na pistori dati want tu denk ba usab dati China de bezig na je hebt feti voor na uitstoot voor broeikasgassen zoals ik van elkaar en dat na stof die ik kon vrij door de zand die we gebruiken, door de fasisang, sang van wie ik go om naar het milieu en dat het jari wang festivasi kona in het milieu en de zand dat na sani sang we moesten take mee en ook toe le kondre je hebt feti zodat hij naar milieu voor mij naar jou, pe wie etang, maar ook toe alatra
hondro sma ina grond tapu akang tang boom en zodat die visa e libi na inina grond tapu we kan libi ook to zonder fu a problema na klimaat fui. Memere fu bi Joseph Kondre nanga Gralanti e kombaka Tamara na ini wankoma kanra in bi Joseph Kondre natuurlijk fu taki kenki prakseri en kruderi moro fara fu na wet di museti na fasi fu smasang e kot strafu. Na wet disi musorgu dati tereman disi te strafman de in strafo so afas fa de mus kiesbehandeling afas fasan fu de mus de wetgeving moest dienen op historie dat hij en na regering na parlement de bezig na historie die zien. Wan commissie die city moet voor member of Joseph Kondre de bezig en den boygi de in de tapona wet die zien makandra na minister voor Skotu Masra Stewart getrouw. En tapa momenten die zien dan de eluku sanare fasi sande samusetko ete samusetikon sano de tapen presi ete amu sorgu dati wan lini de en na lini dati den man sa aba frantortu fu den straf oso musuroko gomiti den sma di tang fu a periode sane muskot strafu na ini straf oso. Usaptaki Kresneti dawi fesi ekon en dat natapu 25 nanga 26 funa mundisi. Diferenti organa ina libi makandra di fi de serefi tapa presi fu memre diferenti sma na ina libi makandra nanga wan kerspakket edu dati en so ook to na orga de Purple Movement ini diferenti ingi dorpu den sakago fu sorgutaki den denki den smadisi nanga wan kerspakket. We na ini na piskontren kuruni den du den tori en so den sakago dape pe de ingibela nanga saf unu san de drape de memene den nanga wan pakket pe den kamsana kers maar ook to de momenti disi na suit momenti en in sanang ben nou kantak ano kersu wawegi a heriari maar kers na wan momenti na wan periode pe zeker wie ati e opomoro fu yepi fu gi suma wie denki kan apu wan pchi yepi fanudu fu psaden mooi momenti dati sobon den kresneti dei. En missie Judith Esaias fu na orga Purple Movement maar ook to disrescomsarsi Teresia Serino nanga tayawai Ezekiel na kapten fu na pisi container disi woshide na ini na takmakandra sang wibe abi na a prati fu den pakket disi na ini na container disi. A dorpu of desmase Eurokoja gi informatie abra den ching o ab alaning fu dem chinanga de sansa sa de afanudu en via dat punt uit u denki a concept fu gi unu gift box cadeautjes. Na na pinseri disi wi doronak ba fu yunyusu we bar wan suit odi en wins alasma wan suit neti moro fara te tamara baka nanga moro yusu utamu.